Ҫулла ҫитсен ял халӑхне канӑҫсӑрлантаракан ыйту нумайланать. Пӗлтерӗшлисенчен пӗри – сӗт хакӗ. Вӑл нумай чухне палӑрмаллах чакать. Ку эрнере пӗр литр сӗтшӗн чи сахал укҫа тӳлени Пӑрачкав районӗнче пулнӑ – 20 тенкӗ. Чи пысӑкки вара Элӗк районӗнче. Кунти пӗр усламҫӑ сӗте 28 тенкӗпе пухнӑ. Ыйту нумай. Вӗсене уҫӑмлатма Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрне Сергей Артамонова студие чӗнтӗмӗр. Сергей Геннадьевич, сӗт ыйтӑвӗ яланах малта тӑрать. Пирӗн паян пысӑк хуҫалӑхсенче тата фермерсем мӗн чухлӗ сӗт суса илеҫҫӗ-ха? Сӗт пирки калас пулсан, пирӗн республикӑра эпир суса илетпӗр кашни ҫул 450 пин тоннӑна яхӑн сӗт. Ну, иккӗ ҫул каялла ӗнтӗ вӑл 420-ччӗ, пӗлтӗр 430-ччӗ, кӑҫал 448 пин планласа хӑварнӑ, ну, 450 пинрен тоннӑран кая сума пробовали шутлатпӑр. Ку ултӑ уйӑх хушшинче кӑна пӗлтӗрхипе танлаштарсан 3% яхӑн калӑпӑшӗ ӳснӗ суса илесси пӗр ӗнерен эпир кӑҫал сӑваппӑр. 3 пинте, ҫак ултӑ уйӑх хушшинче 3 пинте 571 килограмм сӗт. И ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% нумайрах. Ҫак ӗнтӗ вӑл продуктивность пӗр кашни эрен сӗт сӑвасси ӳссе пырать вӑл кашни ҫул ытларах апатсем пахалӑхларах туса пынине пула. Унсӑр пуҫне нумайӑшӗ ӗнтӗ ӑратлӑ выльӑхсем илсе ӗрчете пуҫласа пыраҫ. И унсӑр пуҫне технологисем те выльӑх тытас технологисем паянхи кун ҫӗнелсе ылмашса пыраҫ. Ҫавӑнпа сӗт кашни ӗнерен тухӑҫӗ те ӳссе пырать. Пирӗн паян Чӑваш Енре уйрӑм хуҫалӑхсенче те ӗне тытакансем юлашки вӑхӑтра ӳссе те ӳссе пыраҫҫӗ. Ҫак 450 пин тонна сӗт суса илнинчен 53 процентне суса илӗҫ килти хушма хуҫалӑхсенче. Пурӗ республикӑра ӗне выльӑх шучӗ 211 пин пуҫ пулсан, вӗсенчен ӗне сӗт паракан ӗне 89 пин пуҫ. Ҫак 89 пинрен 55 пин сӑвӑнакан ӗне вӑл килти хушма хуҫалӑхсенче тытаҫ паянхи кун. Ҫавӑнпа вӗсен тӳпи питӗ пысӑк тесе каласа хӑвармалла. Пӗр ӗне пуҫне сӗт сӑвасси пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн самай лайӑхланнӑ. Чӑнах та пӗр ӗнерен эпир пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% ытларах сӗт суса илетпӗр. Ытларах ӗнтӗ кунта аратлӑ выльӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсем хӑйсен вӗсен кӑтартӑвӗсем вӑйлӑрах ӳссе пыраҫ. Юлашки вӑхӑтра фермер хуҫалӑхӗсен те кӑтартӑвӗсем ӳссе пыраҫ. Но килти хушма хуҫалӑхсем пирки каласа парас пулсан, эпир те килти хушма хуҫалӑхрине статистика урлӑ кӑна шутлайӑпӑр. Мӗн ҫул сутнине шутлатпӑр эпир. Пӗр ӗнерен килти хушма хуҫалӑхсенче суса илӗҫ пан 4 пин ҫурӑ килограмма яхӑн. А пысӑк хуҫалӑхсенче 6 пин ҫурӑ, 7 пин ҫурӑ. Но ӑратлӑ выльӑх тытакан хуҫалӑхсенче 8-9 пин те суса илӗҫ. Ну, килти хушма хуҫалӑхсенче хӑш-пӗр пысӑкрах та пуль шутлатпӑр. Нумайӑшӗ те сӗтне хӑйсен нушисемпе усӑ кураҫ. Килти хушма хуҫалӑхсенче сӗт нумайрах суту илес тесен, тоже хуҫалӑхсенче паян апат пахалӑхне лайӑхлатас енӗпе вӑйлӑ ӗҫлесе пыраҫ. Килти хушма хуҫалӑхсенче те ҫак апат ҫине, если сӗт нумайрах суту илес тесен те пӗр урӑхларах куҫпа пӑхмалла паянхи кун. Ӑратлӑ выльӑхсем пирки те ӑратлӑ выльӑхсем илме тӑрӑшмалла. Сергей Геннадьевич, кунта апла пулсассӑн пирӗн патшалӑх пулӑшӑвӗ шӑпах та вырӑнлӑ пулмалла. Патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки каласа хӑварас пулсан, чӑнах та, темиҫе ҫул хушшинче пӗр пысӑк хуҫалӑхсене тата фермер хуҫалӑхӗсене пулӑшу параттӑмӑрччӗ, килти хушма хуҫалӑхсем валли ҫукчӗ. Юлашки икӗ ҫул ҫулла ӗнтӗ кӑшт ҫӑмӑлрах пултӑр тесе ҫак субсидисене пама май килчӗ кашнине килте выльӑх тытнӑшӑн. Кӑҫалтан вӑл субсидисем ҫавӑн пекех пур, но вӗсене илес тесен пурин те самозанятый пек регистрироваться тумалла. Кунта нумайӑшӗ хӑраҫ. Нумайӑшӗ калаҫ налог тӳлемелле тесе тата ытти те. Эп кунта ыйтса каласшӑн хӑрамалла мар паян. Паянхи кун ҫак самозанятый пек регистрациленнӗ хыҫҫӑн килӗшмерӗ те каялла та тухма пулать. Кашни ӗнешӗн пӗлтӗр 2 пин ҫурӑ илме пулнӑ пулсан пӗр ӗнешӗн кӑҫал 5 пин ҫурӑ илме пулать. Икӗ ӗне тытсан кашни ӗнешӗн 6 пин ҫурӑ, виҫӗ ӗне тытсан кашни ӗнешӗн 7 пин ҫурӑ. Вот как раз ҫак укҫа ӗнтӗ вӑл ҫак икӗ виҫӗ уйӑх хушшинче Эпир пӗр ӗнерен 15 литр сӗт завод тӑвас, кашни ире завод тусан ҫынсем тесе шутлатпӑр. Икӗне, виҫӗне тытсан кашни ӗнерен 20 литр кунне завод тӑваҫ тесе шутлатпӑр. Ну, вӑтам цифрӑсем тексем, кӑтартусем. Ҫак кашни литр пуҫне вара 3 тенкӗ хушса тӳлени пек пулать ҫак йывӑр вӑхӑтра. Хӑш-пӗр районсенче питӗ активлӑ хутшӑнаҫ. Ӗнесен заявкисем те куратпӑр ӳссе пыраҫ, ӗнесем илеҫ, документсем килсе параҫ. Хӑш-пӗр районсенче пӗр заявка та ҫук. Ҫавӑнпа эпир пирӗн Ял хуҫалӑх министерстви те районсем тӑрӑх вӗрентсе ҫӳретпӗр эпир, ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсене, районти специалистсене, старостӑсене пуҫтарса вӗрентетпӗр. Вӗсен ҫитес вӑхӑтра халӑха пуҫтарӑнса, кашни яла килсе пуҫтарӑнса кашнинпе калаҫса ӑнлантарса памалла ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки. Ҫак пулӑшӑва илес тесен хӑш-пӗр критерисем те пур вӗт-ха. Мӗскер тумалла уйрӑм ҫынсен? Мой налог приложение закачивать тумалла, унта кӗрсе регистрироваться тумалла да. И ҫавӑн хыҫҫӑн тепӗр ҫавна кӗрсе регистрироваться тумалла, вара ун хыҫҫӑн кайран ӗне выльӑх илнӗ хыҫҫӑн е техника илнӗ хыҫҫӑн тата ытти тӑкаксене тунӑ хыҫҫӑн кӑҫалтан ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ, какай, сӗт туса илнӗшӗн тоже патшалӑх пулӑшу парать. Кунта ӗнтӗ тӑкакӗсене, чекӗсене пуҫтарса кӑтартмалла пулать. Выльӑх илсен, вӗсене виҫӗ ҫул хушшинче ҫак выльӑха сутма юрамасть. Техника илсен, 5 ҫул хушши сутма юрамасть. Камӗне илеймест, качака илме пултарать. Вӗсене 15 000 таран пама пултараҫ. Кама та пулсан техника кирлӗ пулсан, кӑҫалтан аса илтерсе каласа хӑварас килет. Кам хӑйсен ҫӗр лаптӑкӗсене пысӑклатас тесе шутлать. Нумайӑшӗ пӗчӗклетнӗччӗ хальччен. Халь пысӑклата пуҫларӗҫ. Ҫӗр улми хакӗ ӳснипе, пахча ҫимӗҫ хакӗсем ӳснипе нумайӑшӗ ҫӗр ҫине таврӑнса лаптӑкӗсене пысӑклатма пуҫларӗҫ кӑҫалтан. Вӗсене ҫӑмӑлрах пултӑр тесе техника, трактор тата мини-тракторсем илсен вӗсем валли тӗрлӗ техника ҫумне ҫакмалли, ҫаклатмалли хатӗрсем илсен вӗсен тӑкакӗсене тоже патшалӑх саплаштарма пулӑшать кӑҫалтан. Техника ҫӗнни мар, 5-ултӑ ҫулхи техника та илме юрать. Сергей Геннадьевич, пирӗн ҫулла ҫитсен ӗне тытакансене тӳрех ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш ыйту чи канӑҫсӑрлантараканни хак. Паянхи кун сӗт хакӗ, вӑтам сӗт хакӗ республикӑра 22 тенкӗ те 80 пус. Хӑш-пӗр ял тӑрӑхӗсенче чӑнах та хаклӑрах илнисем те пулнӑ, 34 тенкӗпе, 37 тенкӗпе илнисем те пулнӑ. Но ку вӑл вӑхӑтлӑх япала кӑна. Кӑҫан пӗр перекупщик те пӗрне пӗр сӗт пуҫтаракан патне тепӗр заводран сӗт пуҫтаракан килет, вара вӗсем иккӗш укҫа пайлама пуҫлаҫ те ҫав вӑхӑтра, ҫапӑҫнӑ вӑхӑтра сӗт хакӗсем ӳссе кайӗҫ. Кайран, паллах, пӗри банкротиться туса ӗҫлейми пулса ларать те, вара тепри сӗт хакне антарса лартать. Паллах, антарнӑ вӑхӑтра ку килӗшӳллӗ япала мар. Ну, нумайрах укҫа илнӗ хыҫҫӑн камӑн сахалрах укҫа илес килет-ха. Но ҫав вӑхӑтрах пире кирлӗ ытларах стабильность тепӗр. Кунта пулма пултараймасть, вот пӗрне лайӑх, теприне начар. Вот ҫаксем кам хаклӑ хакпа пуҫтарчӗҫ вӗсем пӗр вӑхӑт. Пирӗн республикӑна кӗрсе кайса сӗт калӑпӑшне хӑйсем ҫине туртса илесшӗнччӗ. Кунта Улатӑр завочӗ, Ҫӗмӗрлери завод пурччӗ. Паян иккӗш те хупӑнчӗҫ. Пин ҫын паян ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ҫак заводсенче. Вӗсен кайран дальше тирпейленӗ хыҫҫӑн тата магазине кайса сутмалла. Вӗсем просто конкурировать тӑвайманнине пула просто хупӑнмалла пулчӗ вӗсен. Ҫавӑнпа кунта пӗр заводне те ҫухатрӑмӑр, ӗҫ вырӑнӗсене те ҫухатрӑмӑр ҫак вӑхӑтлӑха сӗт укҫи тӳлес тесе. Сергей Геннадьевич, ку эрнере 13 районта пӗр литр сӗтшӗн пирӗн вӑтамран 22 тенкӗ тӳленӗ. Улатӑр, Комсомольски, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Елчӗк районӗсенче вара вӑтамран 24 тенкӗ панӑ. Сӗчӗ пур районта та пӗр-ха ӗнтӗ вӑл. Ҫак хакӗ вара мӗншӗн вылять? Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра сӗт хакӗ пулнӑ 18 тенкӗ те 20 пус аса илтерсе калап. Пӗлтӗр кӑҫал сӗт хакӗ йӳн вӑл. Эп пулсан паянах хӑпарса параттӑмччӗ, конечно, икӗ хут нумайрах. Но пиртен килмес, килмен япаласем те пур. Ну, пӗлтӗрхипе танлаштарсан 25% хаклӑрах пуҫтараҫ пока сӗте. Халь малашне те ан чактӑр тесе кӑна шутламалла халь пирӗн. Ҫак вӑхӑта йывӑр вӑхӑта чӑтса ирттерме. Ҫак йывӑр вӑхӑта чӑтса ирттермен те тепре палӑртса хӑварап, ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курсан ҫӑмӑлрах. Пысӑк хуҫалӑхсем те, фермер хуҫалӑхӗсем те паян патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр ӗҫлесе пыракансен рентабельности 0%. Кам патшалӑх пулӑшӑвӗпе ӗҫлесе пырать, вӗсем 27, 30, камӑн хӑш-пӗрисен тата нумайрах. Ҫавӑнпа кунпа усӑ курмаллах. Тӗрлӗ районта тӗрлӗ хак пирки каласа парас пулсан, кунта тӗрлӗ факторсенчен килет. Ял пуҫлӑхӗсем мӗнле ӗҫлесе пынинчен те, район пуҫлӑхӗсем мӗнле ӗҫлесе пынинчен те хамӑр республикӑра эпир вӗсене пуҫтарӑнса ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ялан калаҫатпӑр перекупщиксемпе. Ну, сӗт хакӗ ылмашнӑ чухне вӗсем кашни хӑйне тӗрлӗрех тытма пултарать. Вӗсене вӗсемпе тоже калаҫсах тӑмалла. Унсӑр пуҫне сӗт пахалӑхӗ те урӑхла. Хӑш-пӗр районта сӗт ҫине шыв хушакансем 5%, тӗрӗслекенсенчен хӑш-пӗр районта 15%. Хӑймине пуҫтарса илеҫ нумайӑшӗнне пӗр тоже пурте пӗлетпӗр, пытармалли ҫук. Вот килте хӑйма пуҫтарса илетпӗр эпир, шыв хушатпӑр, каран ҫав сӗтрен мӗн тума пулать малашне? Ним те тӑваймастӑн. Жирность терӗмӗр сахал, хуҫалӑхсенче тӑваттӑ ытла пулсан, кунта иккӗ ҫурӑ, иккӗ, ун пек ӗне памасть, пуҫтарса илмесен. Унсӑр пуҫне плотность пирки каласа парас пулсан, шыв хушсан плотность чакать. Вот, ну, вот как раз тӑпӑш тӑвакансем валли унран тек нимне тӑваймастӑн. Кӑна тоже палӑртса хӑвармалла. И нумайӑшӗн им-ҫам усӑ курсан, антибиотиксемпе укол тусан, ҫав сӗте лучше тухса каламалла, уйрӑм илсе кайӑр-ха тесе. Укҫине те параҫҫӗ уйрӑм, сӗтне те илсе каяҫ. Ну, зато хутӑштармасть. Хутӑштарсан ӗнтӗ пӗтӗм партине ҫакна юнит сарать. Не сортовой сӗтпе кӑна сдавать тума пулать. Куст никама та кирлӗ мар. Сергей Геннадьевич, ял хуҫалӑх министерствин кӑтартӑвӗсене тишкерсессӗн Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле районӗсенче халӑхран сӗт пухакан пиллӗкрен те иртмест. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн Патӑрьелӗнче вӗсен хисепӗ 46 таран тата Вӑрнар районӗнче 31 таранах. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши тата? Ку ытларах ӗнтӗ ӗне шучӗнчен те килет. Мӗн чухлӗ сӗт паракан нумайрах ирхине кашни ҫын патне чарӑнма вӑхӑт иртет. Ҫав пек те. Килти ялсен шучӗнчен те килет тата ҫулсем мӗн тӑршшӗнчен. Пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри сӗте ирхине пуҫтарса илсе вӑйлӑ ӑшӑтса яриччен икӗ сехет хушшинче уже сивӗтсе ӗлкӗрмелле. Хӑш-пӗр ҫӗртре ҫак ӗҫе туса ирттерме 30. Перекупщик кирлӗ хӑш-пӗр ҫӗре 40 те пур, хӑш-пӗр ҫӗре 10 та ҫитет пуль. Вот ҫакӑнтан ытларах нумай килет. Иртнӗ эрнере пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаш районӗнчи Карӑклӑра пулса курчӗ. Вӗсем шӑпах ҫак сӗт ыйтӑвӗпе тӗл пулнӑччӗ унта. Унти халӑх пӗр саслӑн пулса ҫапла калать, сӗт хакӗ чакни сӑвакан ӗне пуҫне чакармалли сӑлтав тет. Чӑнах та литр сӗтшӗн паракан укҫа суммине пӗчӗклетни мӑйракаллӑ шултра выльӑх пуҫне чакарма май памасть республикӑра. Эпӗ ӑнланам, укҫа нумай пулмасть нихҫан та. Мӗн чухлӗ хаклӑрах илеҫ, вӗсен май пулнӑ 34 тенкӗпе сутма тейӗпӗр сӗте. Ҫав вӑхӑтра ӗҫлесе илме, ӗҫлесе илнӗ вӗсем. Паянхи кун тепре каласа парап, 22 те 80 пус сӗт. Никам та хӑйне в убыток ӗҫлесе сӗт хакӗ тӑршшӗпе ун пек хак тӳлесе тӑма килӗшмест. Вӑл сӗте кайран каялла тирпейлесе сутмалла, тепре каласа хӑварас килет. Паллах, нумайӑшӗ тарӑхса сӗт ӗне пуҫне чакаракан чакарас текенни те пур пуль. Ӗне пуҫне ан чакарччӑр тесе сӗт хакне, сӗтӗн туса илнин хакне, хӑй хаклӑхне чакарас тесе патшалӑх пулӑшӑвӗ пур. Лучше ҫакӑн пек ҫапӑҫиччен кайса регистрироваться туса патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма пуҫламалла. Вара литртан сахалрах мар ӗҫлесе илме пулать. Кашни литртан. Хуҫалӑхсем те ҫавӑн пек ӗҫлесе пыраҫҫӗ, фермерсем те. Пӗр вӑхӑт фермерсем пире тоже ӑнланмастчӗҫ. Паянхи кун чарма ҫук фермерсене. Вот пирӗн республикӑра пӗр ялта кӑна паянхи кун 28 фермер хуҫалӑхӗ, 28 ферма строить тӑвать. Вӗсем убыточный пулсан пӗри те ӗҫлеместчӗҫ. Ку вӑл вӑхӑтлӑх чӑрмав, ҫак вӑхӑтлӑх чӑрмава пӗтерме? Вӑхӑтлӑх чӑрмав. Ҫак вӑхӑтлӑх чӑрмава чӑтса ирттермелле пирӗн. Кунта паллах тарӑхасси те пулать. Ну, сутакан ялан хаклӑрах сутас килет. Ҫак чӑрмава ирттерсе мала та пирӗн и малалла ӗҫлемелле. Ну, каласа хӑвармалла, кунта нумай районсенче паян туллин республикипе илсен ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗ пуличчен те ҫулталӑкне 3-4% ӗне шучӗ чакса пыратчӗ. Халь ҫак ултӑ хушшине 0,5 процент чакнӑ. Ытла хӑш-пӗр районсенче килте хушма хуҫалӑхсенче выльӑх тытасси ӳссе пырать. Ҫамрӑксем выльӑхсем илсе пыраҫ. Хуларан нумай ҫамрӑк куҫса каять халь. Каялла ялсене, килти малтанхи ҫуралнӑ килӗсене килсе ӗне выльӑх тытма пуҫлаҫ. Туллин илсен, вот ҫавӑн пек тишкерсен, пирӗн сӗт туса илесси республикӑра сӗт калӑпӑшӗ ӳссе пырать кашни ҫул. Халь ҫак ултӑ уйӑх хушшинче кӑна пӗлтӗрхипе танлаштарсан 3% яхӑн калӑпӑшӗ ӳснӗ. Ӗне пуҫӗ пирки каласа хӑварас пулсан, пӗтӗм шултӑра выльӑх пӗрре тулли те пӗрре вуннӑмӗш процент ӳснӗ пулсан, ӗне шучӗ процент ҫурӑ ӳснӗ паянхи кун. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӳссе пырать. Килти хушма хуҫалӑхсенче вӗсен калӑпӑшӗ чаксан та. Но все равно тепре калап, как килти хушма хуҫалӑхсенче 53% сӗт сӑвӑнать паянхи кун. Нумайӑшӗшӗн вӑл единственный источник дохода тепӗр урӑх ӗҫлесе илмелли те ҫук ним ялта. Ҫавӑнпа ку направленине пӗр малашне те ҫакӑн пекех патшалӑх пулӑшӑвӗ парса пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр. Сергей Геннадьевич, вот сеть сутакансене тата куракансене мӗн суннӑ пулӑттӑр? Ялта пурӑнса хуҫалӑхра ӗҫлесе килти хушма хуҫалӑхса выльӑх тытса пуйса кайни те тӑтӑш пулмасть пуль. Но выҫӑ та юлместӗн. Паянхи кун ӗҫлесе илме те пулать. Пӗлтӗрхи пе танлаштарсан, сӗт хакӗ те, те, те пирки каласан, пӗтӗм тавар хакланнӑ-ха ӗнтӗ, тепре каласа вара вот 25% хаклӑрах. Аш-какай нумай пулмасан та кӑшт хаклӑрах. Ҫӗрулми икӗ-виҫӗ хут хаклӑрах пӗлтӗрхипе танлаштарсан. Пахча ҫимӗҫ те хаклӑрах. Тирпейлӗ тӗрӗс ӗҫлесе пырсан, я пирӗн ӗнтӗ условисем туса памалла, ҫакна йӗркеллӗрех хакпа сутма и сутма пултӑр тесе. Кунтан те ытларах тепре каласа хӑварап, ҫӗрулми сутас пулсан пахалӑхлӑ ҫӗрулми туса илсе сутмалла чирлӗ мар. Ытларах чирлӗ пулнӑшӑн илмеҫҫӗ нематода пулнӑшӑн тата ытти те. Вара калаҫ пиртен ма ҫӗрулми илсе каймасть тесе. Ун пек ҫӗрулмине сутаймастӑн. Пахалӑхлӑ пахча ҫимӗҫ те, аш-какай та сӗт те туса илсен ялан хакӗ те лайӑх пулать, ялан сутӑнать те, ӗҫлесе илме те пулать. Вара ялсем те малашне те аталанса пырӗҫ. Ялта пурӑнакансен шучӗ те ӳссе пырӗ. Ял хуҫалӑхне ӗҫлеме килес текенсен шучӗ те ӳсӗ.